Góðan dag og velkomin í Gunnhann Brasar. Gunnlaug Hannesdóttir heiti ég og ég vinn og hanna undir merkinu Gunnhann. Þið finnir mig bæði á Facebook og Instagram undir því nafni. Það sem skrýtir þessi innkoma, eða þetta sem ég segi alltaf í byrjun hérna, hvers þáttar, þetta er orðið bara svona ósjálfrátt sem ég segi þetta, en þegar ég var að byrja með þættina, fyrstu og þrá þætti, ég veit ekki hversu oft ég tók þetta upp og ég var alltaf eitthvað að klikka og nei, hvernig er á ég að segja þetta og eitthvað svona nú er þetta bara orðin eins og einhver mantra sem ég bara segir liggur við án þess að hugsa í byrjum hvers þáttar og mér að segja þá hérna tala ég þetta alveg eins held ég alveg með sama hljómfalli og öllu þannig að þetta er svolítið skondið ég hef lítið verið að vinna hérna í vinnuherbygginu mínu undanfarin hálfan mánuð Og gleymdi því að gera það sem ég ætlaði að gera, af því að ég bara rakst ekki á þessa hluti. Í seinasta þætti var ég að tala þessa hérna. Það ekkert búið að gerast í þessum töskum neitt síðan seinast. En nú ætla ég að heita á mig að hérna, vera búin með þessa töskur fyrir næsta þátt. Það ekki hægt að hafa þetta hérna alveg í marga mánuði líku við hálklárað. Ég búin að vera að prjóna svolítið undanfarið og þar á meðal það ígulkerspeysan eftir GK dóttir og hún komin svona, sirka svona. Ég komin hansi langt með bólin, ég veit ekki alveg hvað ég ætla að hafa þetta sítt. Samkvæmt uppskrift að þá held ég að vanti svona einhverja 10 cm. Svo þarf ég bara að máta hana og aðtöfa svona hvernig mér líkar svo sítt. En mikið rosalega er ég ána með þetta. Og líka litavalið. Mér er þetta alveg meira hátar og skemmtilegt að gera þetta. Og það nú svo sem ekki mikið að hugsa núna hérna í hérna, það sem eftir er, þar sem að þetta er bara beinn og breiðu vegur, slétt prjón. En, já. Ég hef ekki oft gert peysur svona frá hálsmáli og niður, en ég man að þegar ég var að gera eina peysu í fyrra úr hérna svona móher og var búin að prjóna bólin og fór svo að gera ermarnar, notaði sömu hérna, prjónastærð að það varð miklu hérna, þéttar prjónuð. Ég prjónaði fastar með því að nota svona 5 prjóna. Þannig að ég ætla ef að ef ég get ekki notað þessi stringprjón í þessar ermar að þá ætla ég að hérna, færa mig upp hérna, prjónastærð. Að því að ég mér sér þetta fínt eins og það núna Það eru ekki of litlar og ekki of stórar lykkjurnar. En ég vil ekki hafa þær ég vil ekki hafa þetta þéttar prjónað. Þetta gengur ágætlega. Nú þarf ég bara setjast aðeins aftur við og prjóna í þessu. Í seinasta þætti var ég að tala peysuna sem ég var að hekla á Berglindi. Var óana með og rakti upp og sýndi ykkur niklana sem ég hafði gert þegar ég rakti upp. Nú er ég að prjóna upp úr þessum hnyklum. Sem sagt ákvað að sleppa því að hekla og fór að prjóna. Og það svona. Þá þetta komin með, já ég veit ekkit hvað hún verður síð. Það kemur bara ljós. Og ég gerði svona smá straff hérna neðan. Og fitjaði upp með svona ljósbláum lit og hérna, skærbleikum eða svona skærum lit. Það kemur svona svolítið rönd hérna neðist á prjónlesið og mér veist það bara koma ágætlega út, poppar þetta svolítið. Ég ákvað að binda bara hnút á spottana af því nú er þetta gat náttúrulega allt í spottum af því ég var að hekla bara
eina umferð með hverjum lit þarna í hekluðu peysunni. Og þá, þannig að þetta er bara allt í spottum þarna í hnyklunum sem ég bjó til. Ég bind bara hnút á þetta og ég veit ekki hvort ég ætla að ganga frá endunum eða bara leyfa þeim að vera. Og ég veit ekki hvort ég sjáið. Jú, þetta er svona spottar hér og þar. Nei, ég sjáu þetta ekki almennilega. Þetta er svo hérna, þetta er svo litríkt. En allavega, þetta gengur ágætlega og ég er miklu sáttara við þetta eins og þetta er núna. Já, ég var að hugsa svona hvernig ég ætti svo að gera hérna ofan og ég er að spá í að prjóna ermarnar, fyrst prjóna þetta upp að hérna höndum, prjóna ermarnar, setja þetta svo saman, gera laska ermar og nota þá sömu aðferð og ég gerði í blágráu peysunni sem ég gerði núna í fyrra, senastu vetur. Það sem að kom svona eins og smá kaðall en sem er samt ekki kaðall, hérna svona upp eftir laskanum. Mér varst það koma svolítið vel út. Þannig ég er svona að nota þá aðferð líka í þessu. Já, í hverju er ég? Ég er í Fluffy frá Berglindi og ég held ég hafa nú sýnt þetta áður, verið í þessu áður hérna, nema hvað nú ætla ég aðeins að segja ykkur frá að ég keypti mér þessa hörskirtu hérna og ætlaði hana undir sem sagt Fluffyð. Af því að Fluffyð er náttúrulega móher og er þá svolítið hlýtt. Og þá hugsaði ég, ég vil ekki vera einhverjum ból eða eitthvað sem að heldur svona hitanum að. Þannig að væri bara fínt að vera í svona skyrtu. Og þá úr höra því það svona andar frá sér. En það sem ég er að spekulera, það er með hennan kraga hérna. Mér finnst þann svo stór eitthvað og mikil. Mér datt í hug, það getur vel verið sko, ég veit ekki. En hann náttúrulega er það víður í hálsin. Þessi tálsmáli er það vítt. Að ég gæti alveg hneft bara hingað upp og haft þetta svona en ég er búin að vera í henni bara svona með opið háls svona hneft aðeins niður og þá er þetta eitthvað svo já, það er þetta skiljið að þetta er eitthvað svona að vesinast hérna svona og fer í hálsinn á mér og eitthvað þannig að ef að ég ákveð að ég vil ekki alltaf hafa hana svona hnefta upp að þá var mér að detta í hug að taka sérst kragan af. Þannig að gera þetta bara af svona kínakraga. Ég var ekki búin að prófa það. Þannig að ég held að þetta verði miklu betra heldur en eitthvað svona sem stendur svo eitthvað svo miklu meira út og eitthvað. En þetta er eitthvað sem ég þarf að hugsa um. Æ, ég veit ekki. Ég veit ekki hvað ég ger. En allavega, þessi skyrta verður svona undir þessu Fluffy. Og ég ætla að taka mynda mér í þessu. Það sem að er það bæði af framan og aftan. Ég var ekki búin að sýna ykkur hérna almennlega hvernig þetta lítur út af mér. En það er alveg ótrúlegt, því nú er þetta náttúrulega móherga stóra lykkjur, hún prjónaði þetta með svona grófum prjónum, en hvað þetta er hlýtt, það er alveg merkið. Ég hef nú stundið verið að tala um það hérna að ég sé ég vandrað með hendurnar á mér. Það er svona upp á vannkvernin ég er á hverjum degi. Fer náttúrulega svolítið eftir hvað ég er að gera, en ég finn það þegar ég er að prjóna þessa hérna peysu af því nú er hún prjónuð á prjóna nummer 6 að ég má ekki prjóna lengi ef ég gleymi mér að þá er ég alveg búin á því morgunin eftir en ég vildi gera þetta með grófum prjónum að ég vildi hafa þetta svona svolítið losarlegt og stóra lykkjur frekar vissi svo sem alveg að þetta myndi nú eitthvað fara í hendurnar á mér, en það er svo skrítið, ég hefði frekar haldið að prjóna með fíngerðari prjónum myndi vera erfitt fyrir hendurnar, en nei, það, eftir því sem að prjónarnir verið grófari,
að því styttar geti prjónað í einu án þess að hérna, finna fyrir því. Og ég hef talað um þetta við hérna, aðrar sem að eiga í svona smá vandræðum með hendunar og það er alveg sammála mér með þetta að það sé erfitt að prjóna með grófum prjónum. Þannig að ég er að spája að því nú er ég að fara að kenna náttúrulega í haust og kenna prjón og oftast þegar ég er að láta krakkana prjóna þá eru þeir að nota prjóna nummer 6. Ég þarf kannski bara að hérna, minka prjónastærðina sem að ég hérna, læt þau nota til þess að ég geti hjálpað þeim almennilega. En þetta kemur í ljós. Ég þarf bara aðeins að skoða málið. Hugsa þetta. En náttúrulega þegar maður er að kenna krökkum að prjóna og sérstaklega í fyrsta skipti sem við erum að prjóna að þá er miklu betur að vera með grófari prjóna af því þá sjá þau, þá er þetta svolítið svona fljótt að sjá árangur. En ef við erum að fara að prjóna númer, hvað ég segja, 3, 4, að þá hérna, tekur þetta svo langan tíma og þau þurfa að prjóna svo mikið til þess að það verði eitthvað stykki úr þessu. Þannig að ég þarf svona að bara spökla, ég hugsi byrji að nota númer 6 fyrir þau og sjáu svo bara hvernig ég verð, að því að ég er náttúrulega á að geta vera að prjóna nýtt fyrir þau. Ég geri það oftast þannig í tíma að ég kannski labba á milli og prjóna eina umferð eða einn garð fyrir alla krakkana. Svona aðeins að hérna koma þeim áfram og þeim finnst það voða mikið sport að fá svona aðeins aðstoð við þetta. Og þá laga vitleysur í leiðinni, af því að það náttúrulega kemur svona þegar maður er að byrja. Lykkjur sem detta af eða allt og margar lykkjur allt í hérna á prjóninum og svona. Þannig að ég gera þetta ofta, að þá hérna, geng ég á milli þeirra og prjóna svona eina eða tvær umferðir. Ég sá auglýsingu um daginn frá Mundó ferðum, ferðaskrifstofu, prjónaferð til Lettlands. Og mér fannst þetta mjög spennandi ferð og það er hún Dagný Hermannsdóttir sem að, hérna, er farastjóri í þessari ferð. Ég hafði sambandið við Dagnýju og spurði hvort að hún væri til í að koma í viðtal og það var bara hér minnsta mál. Þannig að við hittumst og hún var með fullt af prjónum. Hérna, sem eru prjónar náttúrulega með þessari lettnesku aðferð. Hún sem sagt sýndi mér þó nokkuð mörg pör af lettneskum vettlingum. Þeir eru allir upp á sikvöld mátan, bæði í litavali og munstri og svona. Og hún svona fór aðeins yfir svona hvernig hefðin er þarna í Lettlandi. Og af hverju er verið að prjóna svona mikið af vettlingum. Og segir svona aðeins frá ferðinni. Þetta er mjög spennandi ferð og ég er svona að reyna að komast í hana að ári. Hún er að, það er svona að vera að spá í að setja upp aðra ferð sem næsta sumar. Og ég ætla að tjóka þegar ég komist ekki með þá. Þannig að það var núna ferðin sem er núna 17 partinn í ágúst, að það henta mér ekki. Ég er allavega, ég kemur vitalið við Dagnýju Hermannsdóttur sem er þá farastjóri í þessari ferð. Og hún er svona að segja frá því hérna, hvernig ferðin er skipulögð, hvað er skoðað og svona þannig að ég segi bara njótið. Sæl Dagný og takk fyrir að taka móti mér. Velkomin. Takk. Hérna, ég var ákvaða að hérna, hafa sambandi við þig af því að þú ert með ferðir til Lettlands í samstarfi við Mundó ferðarskrifstofu sem eru svo spennandi. Mér langar svo að fá að vita aðeins meira um þær ferðir. Já, þetta er náttúrulega, þetta eru ferðin, við erum búin að fara eina ferð og erum að bóka í næstu ferð og er að sjálfsögðu fleiri ferðir á teikniborðinu. Þetta eru sem sagt svona prjóna menningaferðir. Og þá erum við að fara út og læra prjón og prjónahefðir og það eru vinnustofur þar sem við erum að læra beint af handverksfólki. Og við prjónum á nýjum stað á hverjum degi. Okay. Við erum að prjóna á listasafni, við erum að prjóna á söfnum, við erum að prjóna í handverksmiðstöðum og það er alltaf nýjur og nýjur prjónameistarar sem koma að kenna okkur. Og alltaf nýjar og nýjar aðferðir. Nýjar og nýjar aðferðir
og hérna og við erum að prjóna einn daginn í alveg ævagömlu timburhús út í skógi og fáum alls konar inn á milli fáum við alls konar svona hefðbundna lettneska rétti Já. Sem er mjög gaman að prófa og allt sem ég fengið mjög góð. Já, ég ætla að spyrja og... Reyndar verði nú að við kynna einn réttir og frekar ekki nógu góð. Nei. Vatnaði talsvöldi saltið. Já, já. En almennt er það þessi mjög góður matur, Já. Svona hefðbundin, gamalda sveita matur Já. Sem þeir eru að gera. Og það er við erum að hérna, kynnast einhvern veginn svona menningunni, já, meira heldur en bara prjóni. Já. Og við erum líka að læra um þjóðbúningana þeirra og við hittum hérna, þjóðdansara og fórum að hérna, skoða búningana og þessi, ég verum að vinna þessa dagskrá í samstarfi við þjóðbúningastofu í Ríka. Þannig að þjóðbúningastofan í Ríka er að vinna þetta með okkur. Og hafa náttúrulega tengst við hérna, alla þessa aðrið. Já, einmitt. Þannig að sko, dagskráin er rosalega metnaði fulla mjög fjönt. Já, og það er all matur innifælin í þessu, það er sem Já. Mikið verið að fara saman og borða Já. Og hérna, mikil áherslu lögða á að við séum að þetta sé líka svona svolítið degur ferði. Já, já. Ég sá, þetta er 5 daga ferði ekki? Nei, þetta er 8 dagar með ferðin. Þetta eru 8 dagar, já. Og ég myndi, ég kíkti aðeins, sko, þú veist, það er alveg prógram á hverjum degi. Það er prógram á hverjum bara, degi já. Og við erum sko í fljúgum til Ríka og tökum svo rútu til Líe Pæja sem er alveg dásamlega bær sem er hérna, hvað segja, í Rútsafa hér að því og það er sem sagt mjög merkilegar prjónahefðir og það er svona kannski ennþá meiri litakleði heldur enn í flestum okay, öðrum stöðum já. Og En fer þá eftir héruðum hvernig prjónað er eða eitthvað svona? Já, það er talsvöldið munur á milli, myndi svæða já. Og þess að ég segja hann aðeins svo því eftir já, en skipulega ferðinu þannig að þetta er þetta sem sagt það eru prjónadagar og svo náttúrulega frjálst tími líka, þess að ég Líe Pæja er dásaleg strönd hérna, og gaman að fara þanga líka í frjálst tímanum eða bara rölt um bæ en það fyrst að skoða já. Og hérna, alltaf falleg hús og kirkjur og allt þetta markaðir já, og vera að njóta og hérna, og svo náttúrulega það bara að vera saman og prjóna líka á hótelinu sem dásaleg en hérna, svo förum við til Ríka og þar förum við á handverksmarkað alveg magnaðarmarkað og gríðlega fallegum stað og svo þræðum við líka prjónabúðir Já, það er nú ekki vera Það er ekki leiðilegt og hittum höfunda sko hérna, Maruta Grassmann sem skrifaði þessa bók hérna sem mörgla bara þekkja og hún er orðin fullorðinn og hérna en ef, svona, þegar hún hefur heilsu til þá bara kemur hún hittur okkur Já, einmitt En hérna ég hitt hana þegar ég fór út í fyrstu tvö skiptin og ég senti að fara hún að friðsins hennar mót og á námskeið þessi bók er alltaf afrakstur á ára tuga rannsóknarvinnu alveg gríðarlega falleg bók Er þetta þá svona, kannski sirka, svona svolítið biblía bara? Þetta er algjör biblía sko og ofsalega vönduð bók og það er alltaf mynda vellinum og svo er uppskrift Já. Og það voru margir list nema sem komu að því svipað með sjónabókinu okkar að vinna þetta hérna allt saman þessi hérna teikningar telja út og svo hittum við líka þessari ferð förum við í hobbybúl og hittum hana Jeðu sem að í Rósalína sem að margir kannast þess að margir kannast þess að bók hérna þetta er fyrsta bókin hennar og svo er hún búin að gefa út 2 síðan sem eru sokka sem eru líka mjög fallega sokka hefðir og hún er líka búin að gera hérna 3. bókina sem eru fylgiluti og í henni eru sokkar og vellingar og mikið hanskar og svona en líka húfur og treflar og alls konar þeirra hittum hana og hérna í búðir hennar og hún svona segir okkur aðeins frá þessu og gefur okkur myndarlegan afslátt þannig að það var rosa stuð hérna hjá okkur í júní ferðinni þar og svo náttúrulega bara skoðum við Ríka og
og sínsi þræðum, já. svona venjulegri búði líka, já. en líka bara búði sem selja vettlinga. Ég, hérna, náttúrulega kipti vettlinga vettlingum. Þegar ég fór í fyrstu ferðina mína með nokkru vinkonum, nokkrum árum síðan, að þá ákveðum bara að kaupa vettlingapör handa öllum í fjölskyldinni já. í jólagjöf. Og ákveða að þetta veri bara mín leiti sem styrkja hérna letneska prjónum. Einmitt. Og það er mjög mikið það að eldri konur prjóni til að dríja tekjurnar því að eftirlaunin eru ansili lága hana. Okay, og það eru margar konur sem að dríja tekjurnar með því að prjóna vettlinga og selja. Og það er alltaf bara dásalegt þessum ferðum okkar að þá erum við að fara og hitta handverksfólki sjálft og kaupa beint af þeim. Já, einmitt. Milli liðanlegst og hérna, og erum líka að hitta kannski fara í handverkshús þar sem að prjónahópar eru hittast og svona og þá kannski var þetta sjölu líka allskins vellingar eftir meðlum í þeim hópi og... Já, einmitt. Það er líka bara svo gaman að hitta þá sem að er búin að vinna hlutin. Algjörlega. Fyrst. Og bara sem dæmi, hérna, ég keypti nokkur pör af einni sko sem að er hátt á týra þess aldri. Já. Og... Hérna, keypti þessi hérna og gaf dóttur minni, vel notaði þessir. Með alveg þetta ásamlega fallega uppfytti hérna og letninskum fléttum og svo er þetta allt prjónað. Já. Og hérna er hún að prjóna úr alls konar gatni. Já, ok. Öruglega bara prjóna úr því sem hún átti og einhverjum afgöngum eða ég veit ekki hvað, sko. En þið missi þetta dásamlegt. Já. Og hérna... Algjörlega. Og svo mikið... Bara gaman að vita hvaðan við komum. Já, einmitt. Ég mitt fekk að taka hérna, mynda okkur saman með alltaf vellingarna sem ég keypti af henni, keypti nokkuð pur af henni og gaf svona fjölskyldinni og hérna, og mér er líka bara gaman að geta sýnt þeim, þessi kona prjónaði vellingarna. Já, algjörlega, sko. Þetta er algjör listaverk. Já. Já, þannig að ferðin er svona nokkuð því að þarri, við prjónum, förum og fullt af æðislega fallegum og áhugaður döðum, borum fullt að góðum mat, við erum að markaði og prjónabúðir. Mm-hmm. Og hérna, ég er búin að semja um góðan afslátt í ýmsum búðum. Já, ok. Og ég veit að prjónur finnst það ekki leiðilegt. Nei, þannig að tómar töskur fara fullar heim. Já, og því að okkur vantar svo mikið gatnið það ekki. Segðu. En hérna, varandi hefðin að vera. Já. Þá er svo merkilegt að sko í Lettlandi, þá eru þetta einstakar hefðir með ætlinga. Það er ekki bara að þeir séu svolga fallegir og velunir. Það er alveg ástæða fyrir því. Ástæða fyrir því að þessi þróuðu svona svakalega metnaðafullir skrautlegir ætlingar er að það var þannig að ungar stúlkur þær byrjuðu bara að prjóna í kistilinn sem að þangað til að síst sem að verður að hafa fullan þeim myndi gifta sig. Já. Prjóna vettlingapör af því að þegar þú giftir þig þá þarf það eiga alveg rosalega mörg pör af vettlingum okay. að þú þarf að gefa allir tengdafjölskyldinni og hérna öllu sem koma að þér skipuleikja brúðkaupi þú sjáum matinn og allt þetta hérna og svo þurftur að fara með sko vettlingapör þú var svo hálfgerðar svona fórnargjafir setja við brunnin svo þú hefur alltaf gott vatn setja þarna á hinn staðinn til þess að tryggja lukku í hínum og þessum málum. Já. Og svo þetta er að gefa prestinum eitthvað svakalegt par. Já. Þannig að víða eignuðist prestar alveg gríðarlega stór söfn af vellingum. Já, er það ekki? Og sum þessi söfn sem eru til í dag af vellingum eru komin frá prestum sem að þetta safnaðist uppjá og þeir heldu upp á þetta. Já. Og þetta eru neila og flottir í vellingar til þess að nota þá í vinnu. Já. Og við þjóðbúningarna þá bera þeir para vellingum í beltinu sem svona, meira sem skraut en eitthvað annað. En þannig að sagt, þegar þú giftir þá alltaf þurftur að eiga öll þessi pör og þú gast ekki vera bara með einhverja meðala í vellinga. Þú vantur að vera með eitthvað algjörlega orginal, eitthvað ótrúlega fallega gert úr eins fínu gatni og hægt var og eins frumlega og hægt var. Og svo var það líka þannig að svona, vellingar tengdust líka hreinlega svona bónorði. Að það var eiginlega þannig að sko, ef að stúlku leist vel á pilt, að þá hérna, bauður hún vellingagjöf. Já, ok. Og ef hann þáði vellingana, flottu vellingana, já. Þá voru þið lofuð.
Þetta er mjög sérstætt og en samt svona skýrir einmitt af hverju það var sér svakalegi metnaður í að gera svona sérstaka og einmitt. Og líka svona margskonar margskonar, endalaus fjölda munsturum og svo líka bara þú sást eitthvað munstur og svo tókstu eitthvað á því og breyttir og bættir við einhver öðru tengdir eitthvað annað við blandaði saman allskonar og gerðir eitthvað nýtt úr því Þannig að hefðin var ekki svo að kópjara, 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 heldur að gera það alltaf svolítið öðruvísi, þvist að þitt fyrst á þá eða gera alveg algjörlega. Og voru þeir alltaf líka svona litskrúðir, eða þú veist, En það er hvað áður en að svona kemisku litinni komið til, þannig að var þetta sauðalitur og svo var þetta jurtalita. En svo þegar kemisku litinni er koma, þá verður bara svona einhvers svona sprenging í notkun og litum í vellingunum. Og sérstaklega ég til hér að þessum að hérna, veist, mest var til af hérna lítið vatni og svo var þetta kannski notað aðeins barlegar annars staðar með svona jarðarlitum úr jurtalitun og sauðalitum en sérstaklega þarna á þessu svæði sem við erum að námskeiðunum á þessu ferð sem við erum að fara núna þar eru bara klikkuðustu litinir og það eru líka þjóðbúningarnir í sterkusti litunum, mikið af rauðu og miklum svona litum. Já. Og þar eru þjóðbúningar í Lettlandi, það er ekki sá sami allstaðar, heldur, fyrir eftir svæðum. Já, hann fyrir eftir svæðum. Og hérna, gaman að skoða þá líka. Já, en þessi vettlingar eru ótrúlega flottir og ég hef keypt mikið af þessu og gefið alveg allri fjölskyldinni. Já. Og svona, vinum og vandum en við tækifæriskefir. Og þeir eru oft prjónaðar á svona prjóna 1.25, 1.5 og alveg niður í prjóna 1. Og hérna, mér finnst ansi erfitt að það er að prjóna það að prjóna 1.25. Ég byggla það svo mikið. Já, ok. En kosturum við það er, þegar maður búin að byggla það svolítið, að þá rennur síður út að því. Já. Þannig að það er ákveðin kostið. Já, já, segir þau. En sem minnst þessir hérna er svona einu sem ég kipti þarna. Og þarna er ekki svo margir litir, en stíl, ofsalega stílreint. Já, einmitt. Og bara verða að vinna með tvo lit í einu. Já, hvernig er þumallan að þessum? Hann er eins og munstrið. Já. Og svo er ég með hérna alls konar fallega. Hérna eru komið þrjá liti. Og stroffið er svona, þetta er ákveðið uppfitt hérna, sem rútsafa kantu sem við lærum með mitt á einu námskeiðinu. Okay. Sérst nýtið sinna ekki dvoa vel kannski í þessum tveim litum, en getur orðið gríðalega fallegur. Og við erum að vinna með þrjá liti. En það verður að vinna stundum upp með fimm liti í einu. Og þá verður það bara nellt. Ég skil eiginlega ekki hvernig það er hægt að gera þetta, þannig að maður komist í vellingarna. Þegar ég reyni þá verður allt skotelt. Ég með aðra hérna voru að fallega tvílita líka. Já. Og það er algengt að þumlarnir eru svolítið svona sverir hjá þeim. Já, einmitt. Ég má að sjá hérna uppbyttið á. Já. Þetta er svolítið sérstætt. Þetta er bara svolítið sérstætt. Og þeir eru með svo mörg, skemmtileg og ólík uppbytt. Já. Lærum alls hvað uppbytt. Er þarna þráðurinn látinn liggja með eða er þetta brjónað? Veist það? Hérna, já, hef, rauðu liturinn hann það. Hérna, já. Þetta er prjónað. Þetta er einu snúningur, svona flétta. Já. Okay. En hérna er uppfyttið sem kemur eitt garðarprjónskantur hérna, sko. Já. En þeir eru með rosalega flott svona smáadri. Eins og allir minnst þessi hérna. Ég var að hugsa um að prjóna þessa, ég ákittið í það. Já. En svo sá ég þá hjá handaskonu og ég stökk á þá. Það var miklu fljótlega að kaupa þá. Já. En hérna er þumallinn í öðru mustri. Já, mitt. Og hérna er verið að vinna með hvað? 1, 2, 3, 4, 5 liti. 5 liti. Sko, ég ákvæða bara að kaupa þá. Já, mitt. En mér visst það svo flott að ég er alveg velta fyrir mér að koma bara snúrum í stofinu og hengja upp allir sem allir vellinga. Og svo er svo hérna þá er þeir svo venjulegur takkakantur en þeir eru eiginlega aldrei með stroff á vellingum það er alltaf svona einhverju fallega munsturkantur já alveg
En þeir haldast alveg vel á hend, þú veist, þó að sé ekki strók já, já, og já. Þá, þú veist, eftir nú hefur notað Já, fyrst. Ég notað það mjög mikið þessi vellinga og þeir haldast alveg á hendinni. Já. Og þeir eru oftast þá svona, þeir eru svolítið svona langt eða, þú veist, Já, og háverið. Oft, já. Já. En það er ekki, ekki regla, sem það gerir ekki alltaf. Nei. Alls ekki. Þetta eru bara listaverk. Þetta eru listaverk og svo náttúrulega þessir hérna, ráfunni. Já. En konu minni hérna. Já. Ég er búin að, allir hinn eru farnar úr húsi sem ég keypti af henni. Já. En mér þess er alveg gríðalega fallegir. Og mér er svo skemmtilega sko litanotkunin. Já. Hún er svo öðruvísi heldur en maður er einhvern veginn vanur. Já. Og þessi smáatriði hérna, þessi uppfitt hérna og flétturnar gera svo mikið. Já, algjörlega. Og einmitt, þú veist að þannig lita verið sko, þú veist að hafa svona appisunni gult og svo hvítt og rautt. Að þeir skilur, þú veist, þetta er eitthvað sem maður myndi kannski ekki velja sjálfur eða Nei, maður hefði ekki dottið ekki í hug, þessum finnst mér þetta alveg ótrúlega fallegt. Mjög, mjög svo. Og hérna, mér finnst ég að hafa lest rosalega mikið svona hvað maður getur komist upp með því að blanda saman litum. Já. Og svona alltaf þessir hérna Já. Líka, óðalega fallegir. Þess, ég ætla að gefa þessa, ég kipti það á handeinni. Já, já. Rosalega fallegir. Þannig að þeir verða ekki mikið lengur en þeir hjá mér. Nei. En Þetta er nú verið að vinna með sko þrjá liti í... Já, nei, fjóra liti, segi ég. Já. Nei, þrjá liti í einu hérna. Já. Og svo bara tvo hér. En, en kemur gríðarlega falli út. Já. Og þessi sitja rosalega vel á hendinni. Já. Og svo er það hanskarnir. Svo er það hanskarnir. Eða fingravellingarnir. Þeir eru nú alveg kapitalið út af fyrir sig, sko. Ég hef keypt þessi þrjú pör hérna. Já. Og þetta eru svona leikhúsvellingarnir mínir. Mm. Og hérna er bara, og þetta eru þvílík listaverk, prjónuð og örf fína prjóna Já. Með þessu fallega hérna, þessu fallega uppfitt. Já. Og fléttum. Þetta sést líka betur hérna á ofan, býtum við svona þetta. Já. Það sást svo illa á Já, já, það sést betur á þessu. Já, prufur, ef því ég gert heilmikið að prufum að þessu alltaf sem að... Er þetta erfitt að gera þetta? Nei, ég raunin ekki. Nei. Þetta er svolítið, hérna, maður sem maður er bara smá að fókusera. Já, þetta er eitt af þessum við lærum. Já. Og þá erum við meiri kontrasta í litunum, þá sér maður betur hvað það er sem... Já, akkurat. Og þess að fléttur náttúrulega Já. Gera ótrúlega skemmtilega. Það verður svona þrívít að þegar það liggja svona utan á. Mm-hmm. Þetta hérna... Svo náttúrulega bráð vantaði mig svo annað par eða þannig. Já. Ég fór á hana andversmarkað í sumar með hópinn sem fórum með í júní. Já. Og hitti eldri konu sem var með allt sem hún hafði verið að prjóna í vetur Já. Til sölu. Já. Kipti þessa af henni líka. Bara, þetta er eins og þú segir bara, þetta er listaverk. Þetta er listaverk og svo er hann alltaf bara munstur hérna Já. Að staðar og... Já. Ótrúlega fallegt. Og svo keypti ég handa bóndanum líka. Þannig að hann fekk líka leikhúsvellinga. Já. Maður sem vöxt á mig. Já, það er ekki eins mikið gatamunstur eða þú veist að... Nei, það er meira svona herralegri. Já, einmitt. Svolítið herralegri en með munstur í samt. Það finnst mér gríðalega fallegt mm-hmm. og þetta er alveg örfínt gatt. Já. En þetta er hérna, svo listaverk. Já, algjörlega. Þetta er mér seldi hefði ég ekki þolinmæði að gera sjálf. Nei. En mér finnst bara frábært að aðlítið mitt sko, hvað sé ég, mér finnst þetta svo frábær ferðamáti að hérna fara svona að sjá ótrúlega fallega staði, hitta fólk sem hefur áhuga á sömu hlutum já. Og ég og hérna, og minjagripirnir eru einmitt eitthvað sem ég fyrir í tætlur Já. Og í leiðin er bara svona að halda við hefðinni af því að þetta fólk hefur tekur að því að halda við hefðinni og það er svo gaman að þarna úti eru sko það eru svona handverkshópar svo víða þar sem að þeir sem kunna þetta hefðbundna handverk er að kenna öðrum Já. Og er að hittast og prjóna og hittast og læra hver af annari Okay. Já, bæði þjóðbúningum, prjóni og þessu sko. Já.
og við erum búin að hitta mitt marga hópa sem að, og svona, eða fulltrú hópa sem Já. að, mitt eru í þannig vinnu. Mm-hmm. Það er mjög skemmtilegt. Og það er svona svolítið eftir að öðru sjálfstæði að þá að hafa þessar svona þeirra hefðir blómstrað. Þetta var náttúrulega allt svona, já, ekki æskilegt svona á sovjetímanum. Og það var mikil niðurnýsla á menningu, bæði svona, það var aldrei til er bindið svona þjóðbúninga. Það var nú bara hreinlega bannað að halda þarna sólstöðu hátíðina. Ok. Sem þeir gera núna með glæsibrag og það er stærra en jólin hjá þeim. og hérna, og einmitt svona þjóðlegar hefðir þóttu bara ekki æskilegar. En það hefur blómstrað rosalega mikið eftir þeir eru sjálfstæðis. Já. Og þeir eru mjög stolt af menningararfinu sínu. Já. Mjög gaman að kynast þessu. Já. Og hvað séru, hvernig er næsta ferð? Næsta ferð, hún er 29. ágúst. 29. ágúst. Til 5. september. Já. Og svo erum við svona að vonast þess að verði nú bara önnur ferð í júní á næsta ári. Já. Og ég vil aftur í ágúst og annan hér af því að hópurinn sem fór hún í júní er búin að, hérna, búin að óska eftir að það verði framhaldsverð. Já. Bara á aðra staði. Já. Og það er svona, við erum að vinna í því að hérna tekna upp táferð. Já. Sem verður þá þess öðruvísi. Já. Uppbyggð og aðra staði. Já. Og sjá það líka, þú veist, munina, því þú ert að tala að þetta sé munar á milli svæða. Já. Þú veist, og þá, þú veist, í seinni ferðinni að þá er farið eitthvað annað og sjá þá. Já, náttúrulega engin nauðsinn að hafa farið í fyrir. Nei. Það er bara að það sé annað, sko. Já. Og ég veit, nákvæmlega, og ég er búin að vera að, hérna, skoða þetta aðeins. Og svo sem að er að skipulegja úti, já. Hún sé að dýta. Hún, hérna, er búin að senda mig myndið, við erum í, búin í daglu og saman að því hún var á því svæði að ferðast og hérna eins og satt erum svona með þau plön alveg í gangi. Já. Þeir komum alveg heilmikið tíma ákveða hversu á að fara og hvað að gera og en hún hefur alltaf aðgangin að kontóttur að tengja þetta saman við allt fólkið og koma að þessu. Já, og vita, þú veist, við hvernig á að tala og fá, já. Já, og í þeirri ferð þá myndum við fara á heimsækja sko garnverksmiðju sem að framleiðir bæði garn og lítar og svona og verður svona aðeins annað fyrst. Já, er þetta garn sem þau nota, það er framleitt þar? Já. Þetta er letnest garn alveg? Flest sko, já, þú segja, í þessum vettlingum hérna, flestum þeirra, ekki alveg öllum. Nei. Það er náttúrulega aðeins mismunandi hvað prjónar eru að vinna úr, en svona, það er verið að framleiða þarna í Lettlandi sem sagt gat sem að henda grófleikinn og litirnir, hefðbundnu litirnir. Já, einmitt. Því að það er ekkert sjálfgefið að þið geti pantað inn erlendis frá gat með litunum sem að er hefðbundið að nota. Já, akkurat. En er það aðalega verið að prjóna, þú veist, eftir þá gömlum uppskriftum eða er verið að búa til nýmunstur og svona, já. Það er sko, rauninni hefðin er að búa til nýmunstur. Já, akkurat. Hefðin er að taka hefðbundum munstum og leika sér með við. Þannig að það er ennþá verið að gera það. Já, fyrst, líka. Já. En sem ég sé þess að hérna vettlinga, þetta hérna munstur, en í mörgum litum. Já, einmitt. Og hérna, og kannski með þessum á mismunandi útfæðslum á hérna efri partinu. Já. Og, já. En, hvað sé ég, margt af því sem er í þessari bók hér, þessi bók, vellingar eru á forsíðinni. Já. Í bókinni. Já, þetta er alveg bara eftir gerð af þeim vellingum. En þú sé þetta er ekki nákvæmlega sama, þetta er appi svona gult hérna og þetta er blágrænt, hérna er þetta grænt. Já, einmitt. Já, það er svona smá lítur. Já, og þetta er sama uppskriftir. Já, einmitt. Og hérna, það er bara ein verslun sem selur þetta og það er þjóðbúningastofan. Já, já. Þessi er svona allra flottustu, hérna, vellingana sko. Já, einmitt. En svo eru líka bara aðra búðir sem eru gríðarlega fallega sem eru aðeins grófari. Já. Og hérna,
Já, við fyrir maður sjálfsögðu þanga líka og... Já, með mitt. Já, heyrðu, þetta er nú spennandi. Ótrúlega. Hmm. Heyrðu, ég segi bara takk, Dani. Já, takk fyrir komuna. Og hérna, ég hveti alla bara til að fara með. Já. Það er yfirfullt. Það er yfirfullt, ha. Ég á eftir að koma með þér, ég kemst ekki núna, ég hérna, ég kemur bara næsta ári, ha, frábært. Takk kærlega fyrir. Já, já, það var skemmtilegt að koma til Daníar og fá þessa fræðslu letneska verk líka. Og mikið óbáslega er þetta falleg vinna á þeim og gaman að eiga svona hefð. Og þeir voru alveg hver öðrum fallegri. Svo gaman að sjá svona líka svona litskrúðu af vellinga. Og margs konar munstur og svona, þannig að þetta var alveg meira aftur að fá að sjá. En ég ætla þá að segja þetta gott í dag. Takk fyrir að horfa og við sjáumst eftir tvær vikur.